والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sebagaimana dalam ayat permulaan surat Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang perintah supaya memenuhi janji. Memenuhi janji, mentaati apa yang diperintah dan meninggalkan apa yang dilarang, melakukan apa yang dihalalkan atau mengambil apa yang dihalalkan dan meninggalkan apa yang diharamkan. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Wahai orang-orang beriman, penuhilah janji, yakni janji dan sumpah, yakni apa yang dijanjikan oleh kita kepada Allah untuk berikrar dan beriman, dipenuhi, perintahnya tunaikan dan larangannya ditinggalkan. Demikian juga janji antara manusia. Di antara oleh karena permulaan ayat itu dimulai oleh Allah memenuhi janji, mentaati, maka Allah menyebutkan perkara-perkara yang perlu untuk ditaati dan hal-hal yang perlu untuk ditinggalkan, termasuk terkait dengan hukum hakam. Terkait dengan hukum hakam. Sebelumnya, pada ayat yang sebelumnya, Allah melarang untuk kita menodai kehormatan bulan yang haram, yakni 4 bulan daripada 12 bulan. Lalu Allah Subhanahu wa taala melarang kita menodai syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala daripada manasik-manasik haji, tak boleh dilanggar, mesti dilakukan seperti mana diperintah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melarang untuk merampas binatang korban, yakni binatang yang isytiharkan untuk dibawa ke Masjidil Haram untuk dikorbankan, binatang korban, maka tak boleh untuk diambil ataupun dirampas. Demikian tak boleh menghalang orang yang ingin datang ke Masjidil Haram. Ini hukum hakam yang terkait yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Islam untuk tidak boleh dilanggar. Di antaranya adalah melarang untuk bertindak tidak adil kepada orang yang bersikap tidak adil, yakni tidak melakukan perkara buruk kepada orang yang berbuat buruk kepada kita, yakni justru kita diperintahkan untuk membalas dengan kebaikan, dengan ma'ruf terhadap orang yang berbuat mungkar kepada kita, yakni tidak boleh mungkar dibalas dengan mungkar, salah tidak boleh dibalas dengan kesalahan. Orang yang membalas kesalahan orang dengan kesalahan, tujuannya, kalaupun tujuannya untuk memperbetulkan orang yang salah tadi, sama dengan orang ingin membersihkan najis dengan air najis. Orang berbuat jahat, kita nak balas supaya dia berbuat baik, tapi sikap kita membalasnya dengan kejahatan, sama dengan kita ingin membersihkan najis dengan air najis, maka sama-sama bertambah najis. Idfa' billati hiya ahsan, balaslah, yakni orang berbuat tidak baik dengan yang terbaik, sebagaimana dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, dan perintahnya pada ayat yang sebelumnya untuk bekerja sama dalam kebaikan dan juga ketakwaan, dan tidak bekerja sama di dalam dosa dan juga permusuhan. Berbicara tentang perkara-perkara yang dihalalkan oleh Allah untuk dimakan. Subhanallah, lengkapnya ini ajaran dan ini agama, sehingga perkara yang terkait dengan makanan itu diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana makanan yang boleh dimakan dan mana makanan yang tak boleh dimakan. Oleh kerana, kenapa Allah concern tentang masalah makanan ini sendiri? Manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengimarahkan bumi. Pengimarahan bumi dengan adanya manusia melalui 2 sebab. Yang pertama adalah melalui pemakanan. Yang kedua adalah melalui bertanasul, yakni mempunyai zuriat atau melalui pernikahan. Oleh kerana manusia kalau tidak makan maka tiada bertenaga dan boleh membawa kepada kematian, maka dalam hal ini Allah menyediakan untuk manusia makanan yang serba-serbi,
yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dimakan. Pada masa yang sama Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan tentang pernikahan yang salah satu hikmahnya adalah untuk bertanasul, untuk adanya zuriat. Huwallazi ansya'akum fil ardi wasta'marakum fiha. Dialah Allah yang menciptakan kamu di atas muka bumi ini dan mengimarahkan bumi dengan kamu. Yakni bagaimana pengimarahan bumi dengan manusia kalau bukan dengan at-tanasul, dengan adanya zuriat. Oleh sebab itu, hal-hal yang digalakkan untuk bertanasul, untuk adanya zuriat sebagai pengimarahan kepada bumi ini digalakkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan hal-hal yang bercanggah dengan tujuan utama kenapa manusia dicipta di atas muka bumi ini dengan ketiadaan tanasul, ketiadaan zuriat, dilarang memilih tidak kawin atau tak mau kawin. Maka ini adalah orang yang menghalang dirinya untuk memperbanyak zuriat di atas muka bumi ini. Nabi bersabda, syirarukum uzzabukum. Yang terburuk di antara kamu adalah orang yang bujang. Tapi bukan semua bujang, ya. Orang yang tak mau kawin. Orang yang mampu berkahwin, punya segala semua kelengkapan tapi tak mau. Yang macam ini yang dikatakan oleh Nabi SAW, syirarukum uzzabukum. Atau orang yang berkahwin sesama jenis. Ini adalah bahagian daripada satu perbuatan yang menghalang adanya tanasul. Karena perkawinan sesama jenis akan menghalang adanya zuriat. Tak akan ada orang hamil dengan perkawinan sesama jenis. Oleh sebab itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Oleh kerana pengimarahan bumi ini dengan adanya ramai manusia yang mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, itu tujuan kenapa Allah ciptakan bumi. Maka Allah sediakan segala kemudahan, yaitu dengan perkahwinannya. Yang kedua adalah dengan pemakanannya, yakni karena pemakanan menjadi sebab kepada manusia untuk hidup. Manusia tidak makan boleh mati. Maka oleh kerana makan itu bahagian daripada wasilah istibqa, yakni mengekalkan adanya manusia untuk mengimarahkan bumi ini, maka Allah pun ceritakan tentang mana makanan yang boleh dan mana makanan yang tidak diperbolehkan. Idzan pembicaraan tentang masalah makan di dalam Al-Quran bukan sekedar cari kenyang, tapi objektifnya adalah makanan wasilah untuk mengekalkan manusia berada di atas muka bumi ini dan diimarahkan bumi dengan adanya manusia yang mengabdikan diri kepada Allah. Maka wasilahnya diantaranya pemakanan diceritakan juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham toh? Idzan bila mana Allah menceritakan tentang masalah makanan, bukan hanya masalah orang makan cari kenyang. Karena kalau hanya itu sahaja perlunya dalam makan, apa beza kita makan dengan binatang makan? Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menghina kepada golongan orang yang beriman, menghina kepada golongan orang-orang kafir yang makan, tapi Allah hina cara mereka makan. Dihinanya oleh Allah mereka dalam pemakanan bukan karena bukan karena mereka makan dengan tangan kiri sahaja, ataupun itu bukan menjadi objektif utama kenapa dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya dalam surat Muhammad, saya ingat, diceritakan tentang orang-orang kafir itu kalau makan, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Mereka makan seperti binatang ternak. Kenapa? Kita pun makan juga kan? Tapi kenapa Allah tashbih, berikan perumpamaan orang kafir makan seperti binatang ternak? Karena mereka ketika makan tidak tahu tujuan makan untuk apa. Mereka itu ketika makan hanya semata-mata untuk cari kenyang. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Man kana hammuhu fi batnihi kana qimatuhu fima kharaja minhu." Orang yang dia punya fokus makan saja, maaf cakap, nilainya sama dengan yang keluar. Kalau punya slogan hidup untuk makan, nilainya sama dengan yang keluar. Tetapi orang yang makan
dengan tujuan kenapa perlunya orang itu makan, maka di sini akan diangkat derajatnya oleh Allah. Makannya satu ibadah, makannya boleh menjadi sebab istibqa al-unsur al-insani, yakni kekalnya unsur manusia berkekalan melalui pemakanan, sehingga makanannya menjadi satu ibadah. Faham dong? Idan dalam masalah makan jangan dilihat daripada segi makannya. Oleh sebab itu kenapa dalam adab kita diajarkan makan dengan tangan kanan, kemudian baca bismillah, dan kita akan dengarkan nanti beberapa hadis Nabi SAW tentang bab adab makan. Faham dong? Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman dan menyentuh tentang pemakanan. Hurrimat alaikumul maitatu, diharamkan kepada kamu wahai orang beriman al-maitah, bangkai. Bangkai adalah binatang yang mati bukan dengan cara yang disyariatkan, itu namanya bangkai. Walaupun binatang itu awalnya halal, tapi kalau matinya binatang itu dengan cara bukan disyariatkan oleh agama, maka binatang itu akan menjadi bangkai. Seperti nanti akan disebutkan di sini, kalau dia mati tanpa sebab, mati dengan penyakit umpamanya, atau akan disebutkan di sini mati karena dicekik, mati karena eksiden, mati karena kejatuhan batu, mati jatuh daripada atas. Kesemuanya itu adalah bahagian daripada binatang yang kalau mati dengan sebab-sebab tadi adalah matinya menjadi bangkai. Maka bangkai ini hukumnya adalah haram untuk dimakan. Hukumnya haram untuk dimakan. Dalam ayat ini Allah ingin berbicara tentang orang yang beriman, tentang message ini, perintah ini kepada orang yang beriman. Yakni bimakna kalau perintah itu ditujukan kepada orang beriman, maka isi kandungan perintah itu buat, kalau diperintah buat, tinggalkan, kalau diperintahkan ditinggalkan. Walaupun kita tak tahu hikmah, walaupun kita tak tahu sebab ketika kita berikrar untuk beriman kepada Allah, tidak ada dalam ikrar kita beriman, ya Allah aku beriman kepada engkau dengan syarat aku nak tahu sebab dulu apa engkau perintah kepada aku. Tak ada orang akan berkata demikian kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun kepada Rasulullah. Berimannya beriman, apa yang diperintahkan kepada orang beriman, sami'na wa ata'na, dia tahu sebab atau tidak tahu sebab. Kita kalau sakit pergi dokter, kemudian dokter beritahu kepada kita obat, bagi obat. Ini minum selepas makan, yang ini sebelum makan. 1 hari 2 kali, yang ini 3 kali. Kita dah letak kepercayaan kepada dokter, memang the best dokter. Apa kita buat? Ya dokter, saya tak akan makan obat ini kecuali saya tahu, ceritakan kepada saya apa fungsi obat ini, apa isi dalamnya. Dia kata macam tu, kita tak akan tanya kepada dokter. Dokter kata sudah 3 kali, ya makan 3 kali. Antibiotik katanya minum sampai habis, walaupun dah sembuh kita minum sampai habis, ya kan? Apa pasal? Kenapa dengan dokter kita boleh taat kepada Allah? Tunggu dulu, aku kena pikir dulu, betul ke? Otak sudah songsang. Dengan manusia boleh dia terima, dengan Allah mempersoal. Ini bukan maksudnya kita dihalang untuk mencari hikmah di sebalik perintah, tidak. Tapi jangan silap langkah untuk menilai perintah Allah mesti diukur dengan kita punya otak. Tak, kita punya otak terima, buat, cari hikmah. Tapi bukan tunggu dapat hikmah baru nak buat. Hurrimat alaikumul maitah, diharamkan kepada kamu al-maitah, bangkai. Kita tahu sebab kenapa bangkai diharamkan atau tak tahu sebab kenapa bangkai diharamkan, sami'na wa ata'na, bangkai haram. Faham dong? Ini ditujukan kepada orang beriman. Ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala diharamkan bangkai, maka hukumnya adalah haram. Yang kedua adalah ad-dam. Yang kedua adalah darah. Dikecualikan daripada bangkai dan darah ini ada 2 yang dihalalkan.
Ada dua bangkai yang halal dan ada dua bangkai dan ada dua darah yang halal. Selainnya haram. Hurrimat lana maitatani wad damani. Diharamkan kepada kita dua bangkai dan diharamkan kepada uhillat lana al-maitatani wad daman. Dihalalkan kepada kami dua bangkai dan dua darah. Ammal maitatani, adapun dua bangkai, fassamaku wal jarad, ikan dan juga belalang. Nah, kita tak makan belalang. Tapi dahulu belalang itu katanya, Allahu alam, saya tak pernah try, tapi katanya sedap macam keripik. Allahu alam, saya tak pernah try, tapi katanya begitu. Adapun dua darah yang dihalalkan adalah al-kabidu wat-tihal, yakni hati dan juga limpa. Ini bahagian daripada pengecualian yang disebutkan di dalam syarak, dua bangkai yang halal dan dua darah yang halal, tanpa tanpa tahu hikmahnya kenapa. Ada orang mengatakan disebabkan oleh karena ikan dan juga belalang itu tak ada darah yang mengalir, maka bangkainya pun akan menjadi halal. Maka akan banyak persoalan juga. Cicak pun tak ada darah yang mengalir, lipas pun juga begitu juga. Falhasil, konsep yang perlu ada dengan kita sami'na wa ata'na, yakni bermakna bangkai ikan dan juga bangkai belalang adalah halal. Darah yang dihalalkan adalah al-kabid wa tihal, yaitu hati dan juga limpa. Walahmul khinzir, dan daging babi. Maaf cakap. Di sini disebutkan daging, tak disebutkan dia punya lemak, tak disebutkan dia punya kulit. Adakah bermakna yang haram hanya dagingnya sahaja, selain daripada daging akan menjadi halal? Tidak. Yang dimaksudkan adalah dzikrul juz'i anil kull, yakni sebutannya yang dimaksudkan sebahagian, tapi maksudnya adalah secara keseluruhan. Disebabkan oleh kerana yang menjadi makanan biasanya kepada manusia adalah terkait dengan daging, maka disebutkan di dalam ayat ini adalah daging, walaupun dimaksudkan ada secara keseluruhan. Ini pun sama juga, orang mencerita disebabkan oleh kerana babi ini mempunyai kandungan pelbagai macam penyakit, ada cacing yang tersimpan yang tak boleh untuk dimatikan walaupun dengan darjat panas yang begitu tinggi, ini memudaratkan kepada tubuh badan. Okey, katalah cacing itu tak ada, katalah mudarat pada daging babi itu tak ada. Adakah akan berubah hukum babi akan menjadi halal? Yang diharamkan oleh Allah sampai hari kiamat haram, yang dihalalkan oleh Allah akan halal siapapun yang mengharamkan. Yang diharamkan oleh Allah haram siapapun yang menghalalkan, tidak akan berubah menjadi halal. Apa yang diharamkan tak akan menjadi halal, apa yang sudah tak akan menjadi haram apa yang sudah dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang berhak mengharamkan dan menghalalkan Allah wa Rasuluh, Allah dan juga Rasulnya. Selain daripada Allah dan Rasulnya, tiada sesiapa berhak untuk menghalalkan atau mengharamkan. Walahmul khinzir, diharamkan daging babi. Kemudian wama uhilla li ghairillahi bih, dan binatang yang disembelih selain dengan nama Allah Subhanahu wa taala, atas nama berhala, atas nama manusia, atas nama angin, atas nama apa saja, disembelih dengan niat membesarkan selain daripada Allah Subhanahu wa taala, akan berubah status binatang itu menjadi bangkai. Ya salam. Disembelih, dia bukan mati sakit, bukan mati kena aksiden, bukan mati jatuh daripada atas, disembelih. Yang kebiasaannya atau secara kesehatan
binatang yang disembelih itu adalah dagingnya sehat atau dagingnya itu sedap, berbandingkan kepada binatang yang mati karena sakit ataupun karena sebab-sebab yang lain selain daripada disembelih. Ini binatang sudah disembelih, tapi disembelihnya dengan nama selain daripada Allah. Kenapa pula diharamkan? Di sini kita kena melihat daripada jangan menjadi kacang yang lupa kepada kulitnya. Yang menciptakan binatang itu Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran Allah berfirman, awalam yarau, tidakkah kamu melihat bahwasanya kami Allah Subhanahu wa taala menciptakan mimma amilat aidina, terhadap apa saja yang kami ciptakan dengan tangan kami, yakni Allah Subhanahu wa taala. Kemudian binatang yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ditundukkan, ditaklukkan oleh Allah kepada manusia untuk ditunggangi. Lembu lebih besar daripada manusia, tapi lembu ikut kepada manusia, dia tak lawan pun kepada manusia. Apa itu ayatnya? Mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ta'kulun. Yani ditundukkan binatang itu oleh Allah kepada manusia, sehingga ditunggangi, dia tak lawan. Kemudian dimakan, disembelih, dia pun tak lawan. Dan kalau yang menciptakan itu Allah, yang menaklukkan untuk manusia Allah, yang jadikan binatang itu boleh ditunggangi dan tidak melawan adalah Allah, lalu kenapa ketika disembelih kita guna nama selain Allah Subhanahu wa taala? Ini lupa kepada yang menciptakan. Maka binatang yang disembelih selain dengan nama Allah Subhanahu wa taala ditujukan bukan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tiada akan dihalalkan oleh Allah, karena ini adalah ingkar kepada yang memberi nikmat. Dan binatang yang disembelih selain dengan nama Allah Subhanahu wa taala hukumnya haram untuk dimakan. Wal munkhaniqatu, dan binatang yang dicekik. Terkadang sebahagian orang kita di dalam hadis Nabi SAW diajarkan bagaimana untuk kita beradab ketika menyembelih binatang. Qala innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Allah itu mewajibkan kita bersikap ihsan terhadap segala sesuatu, menunjukkan sikap terbaik. Itu ihsan. Allah mewajibkan kita untuk bersikap ihsan terhadap segala sesuatu. Fa idza dzabhtum fa idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau kamu nak membunuh, maka bunuhlah dengan yang terbaik. Maksudnya bunuh di sini macam mana bunuh terbaik? Bukan bunuh sembarang orang. Dalam qisas, hendaklah dengan cara hukuman itu dijatuhkan, ditegakkan dengan orang yang tidak caranya tidak menyakitkan kepada orang yang akan dijatuhi hukuman qisas. Dalam hal ini tidak diperbolehkan melukai seseorang yang akan dijatuhi hukuman. Wa idza dzabhtum fa ahsinudz dzibhah. Kalau kamu nak menyembelih, maka sembelihlah dengan yang terbaik. Macam mana sembelih yang terbaik? Wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu. Hendaklah kamu menajamkan pisau dan juga merehatkan, menyelesaikan binatang korban kamu yang akan disembelih. Dua perintah ketika menyembelih. Yang pertama adalah menajamkan pisau, karena kalau pisau itu tajam, mudah untuk memutuskan asyarayin, itu aliran darah yang ada di dua leher binatang, sehingga kalau putus dengan cepat sakit akan kurang. Maka diperintahkan untuk menajamkan pisau. Orang potong itu bukan hanya potong macam itu saja. Kalau seperti itu semua orang boleh buat. Dia ada tekniknya, ada caranya.
dia tak boleh orang sembelih itu dia diangkat pisau dikembalikan lagi. Tak, sekali letak, sekali itu binatang itu sudah terputus dua urat yang menjadi saluran nyawanya. Jadi sekali potong itu akan meringankan sakit kepada binatang korban yang disembelih. Ini yang pertama, menajamkan pisau. Makanya kalau perlu adanya kursus supaya orang bukan hanya punya keberanian sahaja, tapi perlu ada teknik, ada fun, ada caranya, itu yang perlu untuk dipelajari. Yang kedua, waliwarih dzabihatahu, hendaklah menyelesaikan binatang korbannya. yakni binatang yang akan disembelih hendaklah dalam keadaan selesa. Macam mana selesa? Saya rasa kita perlu ada satu perubahan dan berani untuk merubah. Innallaha la yughayyir ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah nasib seseorang kalau orang tak mau mengubah nasibnya. Kita banyak tengok orang sembelih khususnya pada hari raya kurban. Adab nak menyembelih itu kurang diberi perhatian. Kita di antara adab menyembelih binatang korban, tak boleh sembelih binatang korban di hadapan binatang yang lain. Sementara sekarang dengan alasan tak ada tempat dan macam-macam, ya Allah, ini sekian banyak kambing ataupun lembu yang akan disembelih dilakukan di hadapan yang lain, sehingga kita nampak kadang-kadang lembu ataupun kambing itu ketakutan dapat kita lihat. Rahmat itu mana? Saya bukan maksudkan rahmat tak boleh menyembelih, tidak, tetapi adab di dalam menyembelih ini ibadah. Lakukan ibadah sesempurna mungkin dengan adabnya. Kita diberi akal untuk berfikir, bukan dengan alasan tak ada tempat, khalas kita anggap darurat. Pikir dulu. Kita ada buat komiti jauh-jauh sebelumnya pikir. Kalau kita mampu melakukan 10 ekor lembu untuk kita korbankan dengan adab, lebih baik daripada 100 ekor lembu tak beradab. Karena yang kita utamakan ini ibadah, supaya tidak cacat dengan sesuatu yang melanggar adab di dalam ibadah. Dan perlu kita melakukan amal ibadah korban, jangan ada cacatnya di dalam adabnya. Tunaikan sebagaimana diajarkan oleh syarak. Kalau tidak tahu, panggil ustaz untuk beri kursus macam mana cara menyembelih beradab, bukan menyembelih sahaja, sembelih beradab. Karena Nabi dalam hadis tadi, wal yuhidda innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Allah melazimkan kita berbuat ihsan ke atas segala sesuatu, dan diberikan 2 contoh. Yang pertama tentang qisas, yang kedua adalah tentang masalah sembelihan binatang. Untuk apa Nabi secara spesifik menyebutkan kepada 2 perkara, kalau bukan ramainya orang tidak mengambil berat tentang perkara tersebut. Dan kita perlu untuk melakukan amal ibadah korban dengan beradab. Kita diperintahkan dalam sembelih korban binatangnya menghadap ke kiblah, kemudian yang menyembelih membaca zikir. Yang menyembelih adalah orang Islam. Apa semua itu kalau bukan bahagian daripada adab yang diajar oleh syarak? Paham dong? Wal munkhaniqatu, dan yang diharamkan adalah binatang yang mati karena tercekik. Wal mauqudatu, wal mauqudatu adalah binatang yang mati disebabkan oleh karena pukulan. Wal mutaraddiyatu, binatang yang mati disebabkan oleh karena jatuh daripada atas. Wan natihatu, dan binatang yang mati disebabkan oleh karena dia berlawan satu dengan yang lain. Kadang-kadang kita nampak kambing dengan kambing dia beradu kepala, lembu dengan lembu juga, ataupun binatang-binatang yang halal kalau mati karena beradu, maka matinya ini adalah mati namanya an-natihah, binatang yang menjadi bangkai mati disebabkan oleh karena berlawan satu dengan yang lain. Kesemuanya adalah hukumnya adalah haram. Wa ma akala sab'u, dan binatang yang dimakan oleh binatang buas.
dalam hutan belantara banyak binatang-binatang buas yang memangsa binatang-binatang yang halal bagi kita untuk memakannya. Maka bila mana ada binatang buas yang memangsa kambing umpamanya, dan kambing itu dimakan sebahagiannya, maka kita haram untuk memakan sebahagian daripada kambing tadi yang sudah dimakan oleh binatang buas, kecuali kalau kita dapati binatang yang dimakan tadi masih hidup dan kita sembelih, barulah binatang itu halal untuk dimakan, bukan karena dimakan oleh binatang buas, tapi oleh karena sudah kita sembelih. Faham tuh? Detail Allah sebutkan. Ini kesemuanya binatang yang mati yang kena cekik mati, bangkai. Binatang yang jatuh daripada atas gunung mati, bangkai. Binatang yang kena eksiden mati, bangkai. Lalu kenapa Allah sebutkan setelah sebut bangkai, sebut lagi binatang yang kena cekik, binatang yang jatuh daripada atas, binatang yang kena pukulan eksiden atau kena pukul batu yang besar kemudian mati? Kenapa disebutkan lagi? Karena ini bahagian daripada yang pernah wujud ketika itu, dan untuk dibezakan yang mana satu binatang yang disembelih dan mana satu binatang yang mati walaupun dengan jatuh bukan termasuk daripada sembelihan. Dan di sini Allah ingin menyebutkan tentang masalah pentingnya masalah sembelihan kepada binatang yang halal untuk dimakan. Wa ma akala as-sabu'u illa ma dhakkaitum, kecuali binatang yang dimakan oleh binatang buas tadi hidup dan kamu sembelih, maka halal untuk dimakan. Atau binatang yang jatuh daripada atas masih hidup disembelih, boleh untuk dimakan. Binatang yang kena eksiden lalu terdampar tepi jalan masih hidup disembelih, hukumnya halal. Tapi kalau didapati mati, maka hukumnya adalah haram. Wa ma dzubiha 'alan nusubi, dan binatang yang disembelih tapi atas nama berhala, hukumnya haram walaupun disembelih. Tapi karena sembelihan atas nama berhala, maka hukumnya adalah haram. Wa antastaqsimu bil azlam, dan untuk kamu melakukan al-istiqsam, meminta bahagian bil azlam. Bil azlam ini dia macam wadah, macam ceret ataupun bekas yang di situ diundi. Dulu orang Arab jahiliyah mempunyai azlam, ya macam bekas di situ, dan diletakkan berbagai macam tulisan. Yang pertama ada tulisannya Tuhanku perintah aku. Kemudian yang kedua Tuhanku halang aku. Kemudian yang ketiga kosong, tak perintah, tak larang. Kalau mereka nak bermusafir diundi. Itu nanti keluar yang mana? Yang perintah Allah, Tuhan perintah, atau Tuhan larang, atau Tuhan no comment. Yani tak bagi arahan pergi atau tak pergi. Subhanallah, mentality waktu itu pun. Kalau mereka keluar yang diundi itu perintah, maka dia pergi. Kalau yang keluar itu adalah larangan, maka dia tak pergi. Kalau yang keluar tak ada perintah, tak ada larangan, ragu-ragu, diundi balik. Kalau yang keluar, Tuhanku perintah aku, mana dia tahu Tuhan suruh dia pergi? Di sini pendustaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dilarang hal-hal yang seumpama ini. Ada juga yang namanya al-azlam, wadah yang diundi itu bila mana ingin kawin ke atau tak kawin pun diundi juga seperti itu. Dan juga ada namanya al-istiqsam, meminta bahagian. Jadi mereka punya ini tradisi yang sudah menjadi agama kepada mereka, menjadi keyakinan, menjadi akidah. Apa itu? Yani kalau mereka mempunyai satu ekor lembu, maka pada lembu ini katalah yang membeli sekian orang, dan masing-masing ingin mendapatkan bahagia daripada lembu itu, maka dibuat satu undian. Siapa yang undinya keluar nama banyak, maka dia mendapatkan bahagia daripada daging itu banyak. Padahal mereka sama-sama memiliki kepada
onta tadi atau kambing tadi ataupun binatang yang ingin diambil bahagian dagingnya untuk mereka. Di sini berlaku satu kezaliman, sebab dia tak tahu, belinya mungkin kongsi sama, tapi dapatnya adalah mungkin satu lebih, yang satu kurang. Maka dalam hal ini adalah berlaku unsur penipuan atau judi, karena yang dapat lebih zalim kepada yang kurang. Oleh karena al-istiqsam, meminta bahagian daripada lembu ataupun onta ataupun daripada kambing dengan diundi, siapa yang dapat paling banyak maka dia berhak mendapatkan peruntukan daging lebih banyak, dan ini zalim kepada yang lain. Ini adalah judi, dilarang di dalam agama. Wa antastaqsimu bil azlam. Yang dilarang itu bukan undiannya. Oleh sebab itu Nabi pun SAW juga mengundi. Nabi mengundi. Bila mana ingin bermusafir, diundi oleh Nabi yang mana satu daripada istrinya yang boleh ikut. Supaya nampak apa? Supaya nampak adil. Kalau nanti pilih yang ini, yang situ nanti cemburu. Jadi bagaimana supaya tiada kecemburuan, dan ini perlu untuk dilakukan supaya menjaga perasaan orang lain. Ketika Nabi SAW masuk ke kota Madinah, semua kaum Ansar berebut. Ya Rasulullah, singgah rumah saya, ya Rasulullah, singgah rumah saya, semua berebut. Nabi nak jaga hati semua orang. Apa kata Nabi? Biarkan onta itu berjalan, dia ada perintah untuk duduk di mana atau singgah di mana. Maka semuanya adil. Tak ada sesiapa yang akan tergores perasaan disebabkan Nabi tak pilih sesiapapun daripada mereka yang ingin rumahnya didatangi oleh Nabi SAW. Dan ini pentingnya adalah menjaga perasaan orang. Ketika Nabi ingin bermusafir, diundi siapa di antara mereka yang boleh ikut dalam hal ini, mereka akan dapat terhalang daripada tergores perasaan. Tapi dalam masalah yang saya katakan tadi, ini undian yang dilarang bukan zat undiannya itu, tapi apa di sebalik undian itu berlaku judi, maka di sini adalah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa antastaqsimu bil azlam, yakni dengan undian yang ingin mendapatkan bahagian daripada binatang tersebut lebih daripada yang lain sehingga zalim kepada yang lain. Dzalikum fisqun. Perbuatan itu semua adalah perbuatan fasik. Makan bangkai fasik, darah fasik, makan daging babi fasik, makan binatang yang disembelih selain daripada nama Allah fasik, makan daging binatang yang mati dicekik fasik, dan seterusnya. Ini perbuatan yang haram. Al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Hari ini orang-orang kafir putus asa untuk memesongkan kamu daripada agama kamu. Ini satu jaminan diberikan oleh Allah kepada agama Islam, bahwasanya agama ini agama yang terpelihara, tidak seperti agama-agama yang lain yang dirosak oleh pengikutnya. Tapi agama ini, sejauh mana pengikut agama ini akan merosakkan agama, orang yang ingin merosakkan akan dinampak rosaknya mereka, tapi agama tetap akan nampak bersih dan murni. Tapi agama lain, kalau kita melihat agama Yahudi, bukan hanya rosak sahaja, kitabnya diubah, ayatnya dipalsukan, demikian juga Injil. Tapi Al-Quranul Karim, berapa banyak orang ingin memalsukan Al-Quranul Karim, kepalsuan atau pemalsuan yang akan terdedah. Disebabkan Al-Quran ketika diturunkan oleh Allah dicatat, bukan hanya dicatat dalam bentuk tulisan, terpahat di hati para hufaz, orang-orang yang hafal Quran daripada kalangan para sahabat dan juga seterusnya, sehingga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'anul Karim daripada rosak ataupun terpesong ataupun diubah, sehingga kita dapat melihat orang-orang yang kononnya ingin mempertahankan Al-Qur'anul Karim dengan cara yang salah, mereka akan terbuka aibnya, kesalahannya, sementara Al-Qur'an masih tetap tak akan ada perubahan. Berapa ramai orang ingin menggunakan dalil Al-Qur'anul Karim. Katanya sebahagian daripada mereka yang suka bunuh orang kafir dengan dalil Quran. Apa katanya? Bunuhlah mereka di mana saja kamu jumpa kepada mereka. Dalil Al-Quran pun ada.
tapi tidak dibahas Al-Quran itu secara keseluruhan. Di mana di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah tidak melarang kepada kamu wahai orang-orang beriman untuk bermuamalah yang baik terhadap orang yang tidak beriman, yang tidak memerangi kepada kamu dan tidak mengusir kepada kamu, untuk kamu berbuat ihsan kepada mereka dan adil kepada mereka. Tadi suruh bunuh. Ya, sebab dia tak baca secara keseluruhan. Macam orang baca fawailul lil musallin, celaka orang yang salat, tak payah salat. Baca selengkapnya ayat itu. Yang berlaku kepada umat Islam yang ingin mempertahankan agama, baca ayat sepotong, belajar hanya sesaat, lalu nak menjadi pahlawan dalam agama Islam. Tunggu dulu, rahimallahu imra'an arafa qadra nafsih. Allah merahmati orang yang tahu kadar dirinya itu siapa, ukur baju dengan badan sendiri. Kalau tahu hanya sedikit saja daripada ilmu, hayati akan kejahilan banyak perkara pada dirinya. Jangan jadi pahlawan kepada agama, sementara agama melaknat kepada orang yang mendakwa dirinya pahlawan kepada agama. Faham tuh? Zaman dahulu berapa banyak orang ingin memalsukan Al-Quran, memalsukan hadis, akhirnya semua terdedah kepalsuannya. Sebab ini agama dijaga oleh Allah 1000 tahun lebih, 1400 tahun lebih, masih otentik. Macam itu turun kepada Nabi Al-Quran, macam itu juga sampai kepada kita, tidak ada berubah. Jangankan satu huruf, satu baris pun tidak berubah. Al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Hari ini orang-orang kafir ini putus asa terhadap agama kamu, yakni tak boleh untuk nak menghancurkan agama. Subhanallah. Hari ini orang kafir tak mampu memesongkan agama, yakni agama tetap, tapi orang Islam yang terpesong ada, tapi agama tidak. Kita kena paham pada ayat ini, agama tidak akan terpesong, tak akan ada perubahan pada ayat, tidak akan ada perubahan kepada hadis yang sudah sahih disebutkan oleh para ulama. Orang-orang yang memahaminya salah memang ada, tapi ayatnya tidak salah. Dan dalam hal ini jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, dan ini satu berita gembira kepada umat Islam yang mahu untuk menghayati akan firman ini dan tidak tergelincir kepada penafsiran-penafsiran yang terpesong tentang ayat Al-Quran. Al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Jangan kamu takut kepada mereka. Siapa mereka di sini? Orang-orang kafir. Apa yang mereka lakukan? Mereka ingin memesongkan umat Islam daripada agama Islam. Orang-orang kafir sedar bahwasanya umat Islam ini tidak boleh dikalahkan dengan kekuatan, tapi mereka boleh dikalahkan dengan pemikiran. Oleh sebab itu kita bergaduh sesama sendiri. Dalam sejarah diceritakan beberapa peperangan yang terjadi antara umat Islam dengan bukan Islam. Menang kalahnya adalah lebih kurang hampir sama, dan banyak sekali umat Islam menang. Di sini mereka sadar kekuatan yang ada pada umat Islam luar biasa, walaupun persediaan senjata umat Islam tidak selengkap senjata umat bukan Islam. Tapi oleh kerana umat Islam mendapatkan bantuan daripada Allah, karena mereka memperjuangkan agama Allah, mana-mana kekuatan tak akan dapat mengalahkan kekuatannya Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang boleh meruntuhkan kekuatan umat Islam bila mana berlaku kekeliruan dan juga perselisihan di dalam tengah-tengah umat Islam sendiri. Ini yang berlaku zaman kita sekarang. Faham dong? Fala takhshawhum, jangan kamu takut kepada mereka musuh-musuh agama. Wakhshawni, takutlah kepada saya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Hari ini aku sempurnakan untuk kamu agama kamu, dan aku sempurnakan nikmatku ke atas kamu, dan aku ridha Islam sebagai agama kamu. Cop mohor dari Allah Subhanahu wa taala. Agama lengkap, agama dijaga, agama dijamin.
Hargailah lengkapnya agama dan jaminan Allah terhadap agama yang sudah diridhai untuk manusia umat Islam, untuk kita menjaga kelestarian, keautentikan, kesucian ini agama. Dengan apa? Kenapa dikatakan al-yawma akmaltu lakum, aku sempurnakan untuk kamu. Agama siapa? Agama siapa? Agama kamu. Agama ini bukan milik Allah kah? Yang turunkan agama bukankah Allah kah? Kenapa Allah katakan untuk kamu agama kamu, dan aku sempurnakan nikmatku kepada kamu? Kenapa agama dinisbahkan oleh Allah kepada kamu? Tidak dinisbahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena yang dapat menunjukkan kemurnian agama kamu, dan yang dapat memperlihatkan keburukan agama adalah kamu. Akan dinampak indahnya Islam melalui perbuatan orang Islam, dan akan dinampak buruknya Islam dengan perbuatan orang Islam. Dan yang akan menunjukkan hebatnya dan indahnya agama orang Islam sendiri, seperti mana juga akan menampakkan buruknya, walaupun agama itu tidak buruk, tapi akan dinampak buruk bila mana orang Islam melalui perbuatannya terhadap yang mengatasnamakan agama buruk, maka akan dinampak agamanya yang buruk. Bukankah sekarang yang banyak berlaku di negara barat adalah peperangan mengelirukan masyarakat tentang indahnya Islam, sehingga berlaku namanya Islamfobia. Entah baru-baru ini seorang perempuan entah di mana bajunya, tudungnya dibakar. Bukankah ini bahagian daripada impact perbuatan orang-orang yang sebahagian orang-orang Islam yang kononnya ingin memperjuangkan Islam dengan cara yang tidak Islamik? Faham dong? Tindakan kita akan mewarnai agama kita. Tergantung apa kita punya sikap dan kita punya tindakan, disitulah terwarnai agama. Kalau umat Islam ini menunjukkan sikap positif sesuai dengan agama yang mengajar kepadanya, akan dinampak indahnya agama kepada orang bukan Islam. Walaupun tidak memeluk kepada agama Islam, akan menafikan buruknya tuhmahan terhadap Islam bila mana orang Islam menampakkan indahnya al-Islam. Fahim dong? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ayat ini turun ketika Nabi berada di padang Arafah, sebagaimana kita raikan beberapa waktu yang lalu, dan saya bahaskan tentang ayat ini. Faman ittara fi makhmasatin, barang siapa yang berada dalam keadaan terpaksa, dalam keadaan lapar. Faman ittara, barang siapa yang berada dalam keadaan darurat, fi makhmasatin, lapar yang melampau, ghaira mutajanifin li ithmin, tanpa ada kecenderungan untuk melakukan dosa, fa innallaha ghafurur rahim, maka Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Subhanallah. Setiap perkara itu, ini indahnya agama dan mudahnya agama. Allah menurunkan hukum hakam dalam agama bukan menyusahkan, tapi ingin memudahkan. Yakni konsep yang ada di dalam agama, bila mana kita berhadapan dengan satu masalah yang sempit, yang susah, Allah akan membuka pintu kemudahan. Sehingga dalam hadis Nabi SAW, konsep-konsep la dharara wa la dirar, atau ad-darurat tubihul mahdhurat. Dalam keadaan darurat, yang haram boleh menjadi halal, yang halal, yang haram boleh menjadi halal. Bila yang haram boleh menjadi halal, bila mana berada dalam keadaan darurat. Tapi darurat itu perlu dinilai mengikut kaedah-kaedah syarak, bukan mengikut saya atau mengikut kepala siapa saja. Kalau darurat itu boleh diukur ikut siapa saja yang menganggap dirinya berada dalam keadaan darurat, maka segala perkara yang haram akan jadi halal. Apa contohnya? Kita sekarang kalau tidak guna bank untuk berhutang walaupun riba, mana kita boleh berniaga?
Iya kan? Bukankah kita banyak guna bank yang dah jelas dengan ribanya, dah jelas-jelas kita sign kontrak dengan bank walaupun ada riba. Apa katanya? Darurat. Darurat itu kalau dalam masalah makan, kalau tak makan mati, itu darurat. Sama juga dalam berniaga, kalau tak berniaga dia mati dan ahli keluarganya mati, maka itu darurat. Boleh kita berhutang dengan bank yang kalau begitu dia boleh dengan riba, tapi yang menanggung dosa adalah orang yang bermuamalah dengan riba. Ini berbicara bukan hanya kepada golongan tertentu, siapa sahaja yang bermuamalah dengan riba atas nama apa saja namanya. Kalau yang namanya riba haram sampai hari kiamat, siapapun, baik atas nama individu, kadang-kadang orang pun secara individu juga ada riba. Orang yang kerjanya kasih hutang orang, dia punya kerja kasih hutang orang, tapi hutangnya ada pulangan yang lebih. Aku hutangkan kepada engkau 10.000, kasih balik kepada aku 15.000. Ini adalah riba. Kullu gardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang yang mendatangkan manfaat atau keuntungan, maka ianya adalah riba. Tapi bukan bermakna kalau orang hutang piutang nak bagi lebih ketika membayar akan dianggap riba. Tak. Bila mana ada dalam akad tuh, aku hutang 10.000 per bulan 1%, ini riba. Tapi hutang 10.000 ketika bayar dibayar 11.000, maka dalam hal ini adalah tidak dikatakan riba. Kata baginda Rasulullah, orang yang paling baik di antara kamu ketika membayar hutang adalah orang yang ihsan ketika membayar hutang, yakni yang paling baik membayar hutang. Apa makna paling baik membayar hutang? Yaitu membayar hutang lebih awal daripada waktu yang sudah ditentukan, atau membayar hutang dengan memberikan hadiah kepada orang yang menghutangi, sebab yang menghutangi sudah dirugikan masanya, duitnya, dan kalau sudah berlaku 1 tahun dia kena keluar zakat. Yang keluar zakat siapa? Bukan yang berhutang. Yang punya duit itu yang keluarkan zakat, sebab itu duit dia. Adapun yang berhutang dengan faedah yang didapat daripada duit hutangan itu dapat untung, dia kena bayar zakat yang lain. Tapi yang punya duit yang menghutangi juga wajib mengeluarkan zakat. Idzan hutang piutang kalau mendatangkan manfaat dalam akad itu hukumnya riba. Tapi kalau tiada syarat bertulis atau syarat pakai mata, sama saja. Jangan lupa ya, sama aja. Walaupun dia tak ada kata bagi tahu berapa peratus, jangan lupa nanti baliknya. Kalau dimaksudkan itu adalah maksudnya tambah, ya sama saja riba. Tapi kalau nak bayar hutang dengan dibayar lebih tanpa ada persyaratan, tanpa ada isyarat apapun juga, maka dalam hal ini tidak termasuk daripada riba. Idzan dalam hal ini berbicara tentang ad-darurah. Dalam ayat ini berbicara tentang darurah. Orang yang lapar, yang kalau tak makan dia mati, maka boleh makan bangkai. Maaf cakap, tadi bangkai apapun juga, termasuk babinya, termasuk binatang yang mati kena cekik yang jatuh daripada atas. Walhasil yang namanya bangkai dalam keadaan darurat, yang kalau tak makan dia mati, maka di situ dia boleh makan bangkai. Itu pun dalam ayat ini disebutkan ghaira mutajanifin li itsmin. Ketika nak makan tu dalam keadaan darurat, nak makan bangkai, jangan ada kecenderungan nak makan perkara yang dosa. Ini namanya bangkai. Dimakan pun tetap namanya bangkai. Jangan merasa syahiyah, tahu? Jangan merasa selera ketika sedap ini. Bangkai. Yakni jangan ada kecenderungan ketika makan itu menikmati, tapi sekedar semata-mata untuk menyambung hidup. Itu pun dimakan tak boleh sampai kenyang, cukup menutup menghilangkan lapar itu sahaja.
Itu pun tak boleh nak makan bangkai dengan bercampur. Aku nak makan daging bangkai lembu, kemudian kambing, kemudian entah apa, masak jadi satu saja. Faham dong? Sebab ini berbicara tentang masalah ad-darurah, yang namanya darurah disesuaikan dengan keadaan. Faman irturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li itsmin fa innallaha ghafurun rahim. Makanya diiringi oleh Allah, sesungguhnya Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Kenapa Allah sebutkan Maha Pengampun, Maha Penyayang? Disebabkan perbuatan makan daging bangkai itu, walaupun dalam keadaan darurat, tidak mengubah status bangkai haram, tetap haram. Perbuatan makannya itu adalah makan makanan yang haram, bukan halal. Oleh sebab dia makan makanan yang haram, tapi oleh kerana sebabnya itu darurah, maka Allah beritahu fa innallaha ghafurun. Kamu makan tak apa, tapi bukan berubah hukum itu menjadi halal, tetap dia haram. Oleh sebab itu kamu makan makanan yang haram dalam keadaan darurat, Allah ampunkan kamu. Kenapa dikatakan ampun? Sebab dia berbuat perkara yang salah, yang dosa, tapi dilakukan dalam keadaan ad-darurah. Faham tu? Fa innallaha ghafurun rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Ghafur, Rahim. Diiringi ghafur dengan rahim. Ghafur untuk hapus dosa. Ghafur untuk menutup hukuman. Itu artinya pengampunan. Rahim karena Allah sayang kepada engkau. Engkau lapar, engkau dalam keadaan darurat. Rahmatnya Allah dibenarkan, walaupun tetap ia perbuatan yang salah juga diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun kamu berbuat salah. Allah. Cukup satu ayat dulu. Kita nak sambung ayat yang berikutnya, ini panjang lebar. Kita pun terlalu detail memperbahaskan ayat yang pertama tentang hal-hal yang terkait dengan pemakanan. Faham dong? Ayat yang berikutnya tentang makan juga. Ayat yang ketiga tentang makan juga. Sampai detail Allah cerita pasal makan. Firman-Nya Allah ini amat berharga. Dan tak ada pembicaraan yang lebih berharga daripada pembicaraan-Nya Allah. Maka orang yang dia pembicaraannya berharga tak akan bercakap kosong. Tak akan bercakap merepek. Sebab tahu nilai pembicaraannya itu ada nilainya. Kalau ketua syarikat akan bercakap sesuai dengan kedudukannya. Kalau dia ketua kampung, ketua negara, nilai pembicaraan itu boleh menjadi sebab perubahan nilai mata uang pun juga. Ini baru manusia. Allah Subhanahu wa taala tak akan bercakap kosong. Ketika berbicara tentang masalah makan, dan banyak yang dibahaskan tentang makanan, pentingnya orang mengambil berat tentang nilai pemakanan, bukan karena makannya sahaja, tapi objektif daripada makanan yang dihidangkan dan disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam bisawab. Kita akan sambung kelas yang akan datang pembahasan tentang ayat yang keempat dan ayat yang kelima insyaallah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Kita Riyadhus Shalihin menyatakan pada adan-adan tanda tertib makan pada pasal membaca bismillah pada permulaan dan alhamdulillah pada penghabisan. Diulang, pada membicarakan adan-adan tanda tertib makan pada pasal membaca bismillah. Tengok apa Mialim nak tu. Tengok apa Mialim nak tu. Pada penghabisan. Hadis yang pertama. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم سم الله وكل بيمين وكل مما يليك متفق عليه. Maksudnya dari Amr bin Abu Salamah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada bacalah bismillah dan makanlah dengan tangan kananmu dan dari yang dekat-dekat kepadamu. Hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Hadis yang kedua, wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره رواه أبو داود والترمذي. Maksudnya dari Aisyah radhiyallahu anha katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika di antara seorang daripada kamu hendak makan supaya membaca bismillah, maka jika lupa membaca pada mulanya, hendaklah membaca bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Maksudnya dengan nama Allah dari mula hingga akhir. Diriwayatkan daripada Abu Daud dan Tirmizi. Nah, dua hadis ini masih dalam ada kaitan dengan pembahasan ayat yang dibahaskan sebentar tadi berkenaan dengan masalah makan. Dan ini dalam hadis diletakkan oleh Imam An-Nawawi Kitabu Adabut Ta'am, adab ketika makan. Yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan daripada Umar bin Abi Salamah, katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sammillah," yakni ucapkan bismillah. Apa maksud mengucapkan bismillah? Dan kalau makan bersama, adakah perlu semuanya mengucapkan bismillah atau cukup satu orang sahaja? Dan apa hukum mengucapkan bismillah? Yang pertama berkenaan dengan masalah sebutan bismillahnya. Itu dilakukan baik ketika makan berupa makanan nasi, ubat, ataupun kue, cake, ataupun apa saja. Yang namanya memakan sesuatu digalakkan untuk mengucapkan bismillah. Tidak terhad kepada makanan pokok saja, nasi, tak, kepada apa saja yang kita makan digalakkan untuk mengucapkan bismillah. Yang kedua sebutannya bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Ada dua riwayat. Bismillah boleh, bismillahirrahmanirrahim afdal. Bismillah boleh, bismillahirrahmanirrahim afdal. Yani ketika memulai makanan. Selepas itu baru doa yang warid akan disebutkan juga doa-doa ketika hendak makan. Tapi intinya adalah bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga, kalau kita makan bersama, adakah ucapan bismillahirrahmanirrahim cukup kepada seorang sahaja dan gugur kepada yang lain, ataupun masing-masing mengucapkan bismillahirrahmanirrahim? Terdapat dua pandangan bahwasanya mengucapkan bismillahirrahmanirrahim pada makanan bersama adalah sunnah kifayah. yakni kalau dilakukan oleh seorang gugur kepada yang lain. Ini satu pandangan yang pertama mengatakan kalau makan bersama, satu orang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, maka dalam hal ini gugurlah bacaan bismillah daripada orang yang bersama dengannya ketika makan dalam satu dulang atau makanan yang lebih ketika dihidangkan. Pandangan yang kedua, dan ini pandangan yang lebih kuat berbandingkan yang pertama, ucapan bismillahirrahmanirrahim digalakkan kepada setiap orang walaupun makan bersama. Disebabkan oleh kerana pernah satu peristiwa ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan, ketika saat makan datang seseorang yang datang lambat dan makan bersama dengan Nabi tak baca bismillah, maka makanan itu cepat habis dan tak cukup kepada mereka. Kata Nabi, kalau tadi orang yang datang mengucapkan bismillah, maka makanannya dihidangkan akan cukup. Dengan demikian digalakkan mengucapkan bismillah kepada setiap individu yang makan walaupun dalam satu dulang. Faham dong? Pandangan madhab yang lain mengatakan bahwasanya mengucapkan bismillah wajib. Tadi kita berbicara tentang adab, kalau adab maknanya sunnah, tapi di sini adalah hukumnya wajib mengucapkan bismillah. Disebabkan oleh kerana
Orang yang makan tidak mengucapkan bismillah diiringi oleh syaitan. Dengan demikian dia mengizinkan syaitan untuk makan makanannya yang kalau kita beri, apa hukum orang beri makan kepada syaitan? Apa kerjanya syaitan? Kasih rosak kita. Kalau kita bagi makan kepada syaitan, kita bagi kuat syaitan untuk kacau orang. Maka dengan demikian, oleh karena makan makanan kalau tidak mengucapkan bismillah diiringi oleh syaitan, yang dengan demikian syaitan itu akan semakin mempunyai kekuatan mengganggu, maka wajib mengucapkan bismillah agar supaya tidak disertai oleh syaitan. Walaupun jumhur mengatakan bahwasanya mengucapkan bismillah hukumnya adalah sunnah di dalam pemakanan. Yang kedua adalah wakul biyaminik, makan dengan tangan kanan. Makan dengan tangan kanan, hukumnya adalah bahagian daripada adab yang tidak diperbolehkan menggunakan tangan selain daripada kanan ketika makan, ketika memberi, ketika minum, kecuali berada dalam keadaan darurat. Apa daruratnya? Tangan kanan sakit, maka kita boleh menggunakan dengan tangan kiri. Walihada kalau seseorang terkadang tangannya kotor, tangan kanan kotor, kemudian tidak minum, kalaupun akan minum sesuatu takut gelasnya kotor dengan tangan kanan, ataupun gelasnya dia akan dikongsi oleh orang lain, kalaupun akan minum dengan tangan kiri diletakkan tangan kanan macam itu. Tapi yang bergerak bukan tangan kirinya, jangan letak macam tangan kanan di bawah gelas, masa nak sampai mulut tangan kanannya terpisah macam ni. Sama saja diminum dengan tangan kiri. Tapi yang mendorong untuk diminum adalah dengan tangan kanan. Tangan kiri hanya memegang kepada cawan untuk tidak jatuh. Faham dong? Supaya ini bahagian daripada adab wakul biyaminika. Makanlah dengan tangan kanan kamu, termasuk minum, termasuk memberi, dan seterusnya. Kalau satu orang di zaman Nabi SAW makan dengan tangan kiri, kata Nabi, kul biyaminik, makan dengan tangan kanan. Katanya mengatakan la astati, aku tak mampu, aku tak boleh. Tapi dia ketika mengatakan demikian tu sombong, nak tunjuk aku tetap akan makan dengan tangan kiri. Kata Nabi, la stata'ta, kamu tiada akan mampu akan guna tangan kanan. Seterusnya tak mampu guna tangan kanan untuk makan. Tak boleh menggunakan tangan kanannya. Sebab apa? Merendahkan adab makan dengan tangan kanan. Adab. Tapi ketika direndahkan, Nabi SAW amat serius terhadap perkara-perkara yang terkait dengan masalah al-adab. Man tahawana bil adab hurima alaihi sunan, wa man tahawana bis sunan hurima alaihi al faraid. Orang yang meremehkan hal terkait dengan adab, lama-lama dia akan tinggalkan yang sunnah yang lebih kuat daripada adab. Kalau orang banyak meninggalkan perkara yang sunnah, mudah meninggalkan yang fardu. Jaga adab, jangan dianggap remeh. Adab, jangan dilihat ini hanya sekedar adab makan dengan tangan kanan kiri. Tapi ingat, kalau makan dengan tangan kanan, Nabi kita makan dengan tangan kanan. Minum dengan tangan kiri, Nabi kita makan dengan tangan kiri. Sehingga kita menghayati sunnah Nabi melalui adab-adab yang kita lakukan dalam keseharian. Siapa di antara kita yang hari-hari tidak makan? Semua kita makan. Siapa di antara kita yang menghayati ketika makan dengan tangan kanan? Nabi aku makan dengan tangan kanan. Kebanyakan orang makan dengan tangan kanan, kebiasaan dah. Dah tak boleh makan dengan tangan kiri, pasal tak biasa makan dengan tangan kanan. Yang makan dengan tangan kanan karena biasa, dengan orang makan tangan kanan, ini sunnah Nabi. Beza. Faham dong? Ketika makan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, sunnah Nabi. Sehingga ketika kesehariannya itu bersama dengan Nabi SAW melalui adab dan juga sunnahnya. Faham dong? Hada berkenaan dengan tangan kanan. Wakul mimma yalik, dan makanlah makanan yang hampir denganmu. yakni jangan mudah meminta makanan yang jauh. Tolong itu. Yang depan saja itu yang mudah kita nak ambil.
Sambal ya dia punya nasib lah kalau dekat dengan sambal. Maksudnya itu jangan sampai mengganggu atau menyibukkan orang lain ketika makan. Faham? Kecuali buah-buahan. Disebabkan karena buah-buahan itu diletakkan satu dan dikongsi sama. Tapi kalau makanan yang lauk kebiasaannya adalah dekat kepada mereka yang makan, maka makalah dengan makanan yang hampir dengan dirinya. Kalau ada lauknya itu adalah terkait lauknya yang dekat adalah udang, ya udang. Kalau lauknya itu ayam, ya ayam. Faham tak? Dan hadis yang kedua disebutkan kalau terlupa mengucapkan bismillahirrahmanirrahim pada awalnya, maka dibaca bismillahi awwalahu wa akhirahu, bismillah pada awalnya dan bismillah pada akhirnya. Apa tujuannya? Agar supaya ketika makan itu adalah makanannya diberkati dengan bismillahirrahmanirrahim. Qira. La anta. Qira hadis. Hadis ketiga. Wa 'an Jabir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah ta'ala 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala asy-syaitanu li ashabihi la mabita lakum wa la 'asha wa idza dakhala falam يذكر الله تعالى عند دخوله قال الشيطان أدركتم المبيت وإذا لم يذكر الله تعالى عند طعامه قال أدركتم المبيت والعشاء رواه مسلم. Maksudnya dari Jabir radhiyallahu anhu katanya, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang kamu masuk ke dalam rumah dengan menyebut bismillah ketika masuk dan ketika makan, maka syaitan berkata kepada temannya, tiada tempat tinggal dan tiada bahagian makanan bagi kamu di sini. Dan ketika masuk tidak menyebut nama Allah, syaitan berkata, kamu dapat bermalam di rumah ini. Kemudian jika waktu tidak menyebut nama Allah, syaitan berkata, kamu dapat makan dan bermalam di sini. Hadis riwayat Muslim. Ini menunjukkan secara akal dan logik bahwasanya syaitan bersama dengan manusia dalam segala keadaan. Kalau dikatakan syaitan dapat tempat tinggal, ya syaitan tinggal di rumah kita. Kalau dikatakan itu syaitan makan makanan yang kita hidangkan, ya dimakan makanan kita. Wasyarikhum fil amwali wal aulad. Allah berfirman dalam Al-Quran tentang bagaimana perbuatan syaitan yang akan mengiringi manusia fil amwal, dalam harta dan juga anak-anak. Oleh sebab itu kenapa kalau suami mendekati kepada istrinya diperintahkan untuk membaca doa agar supaya tidak ditemani oleh syaitan? Ketika makan kenapa diperintahkan untuk berdoa agar supaya makanan tidak dimakan oleh syaitan? Ketika masuk rumah kita membaca doa agar supaya syaitan tidak ikut masuk dalam rumah kita. Hanya bismillahirrahmanirrahim. Alangkah bernilainya kalimat itu. Kalau kita tahu ada karang yang boleh menghalang syaitan masuk rumah kita, berapapun harganya kita akan beli untuk syaitan tidak masuk rumah kita. Tapi Nabi hanya mengajarkan dengan bismillahirrahmanirrahim. Berapa ramai daripada manusia yang masuk hari-hari masuk rumah keluar rumah yang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Yang masuk rumah tidak mengucapkan bismillah, welcome syaitan, tafadhal. Makanya banyak masalah berlaku dalam rumah. Hanya masuk rumah kita tahu kaki apa ketika masuk dan apa yang patut kita baca. Rumahnya akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk rumah dengan zikrullah, keluar rumah dengan zikrullah. Ketika makan zikrullah, selesai makan zikrullah, makannya barakah, rumahnya barakah, semuanya barakah. Faham dong? Dan dalam hadis ini menceritakan tentang bagaimana syaitan akan bersama dengan manusia dalam segala keadaan. Makan, minum, termasuk bersama, termasuk juga di dalam rumahnya. Maka bentengilah rumah kita dengan
zikir-zikir yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gerak. Nah. Pada hadis yang keempat, وعن حذيفة رضي الله عنه قال كنا إذا حضرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما لم ندع أيدينا حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فيدع يده وإنا حضرنا معه مرة طعاما فجاءت جارية كأنها تدفع فذهبت لتضع يدها في الطعام فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدها ثم جاء أعرابي كأنما يدفع فأخذها بيده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يستحل الطعام ألا يذكر اسم الله تعالى عليه وإنه جاء بهذه الجارية ليستحل بها فأخذت بيدها فجاء بهذا الأعرابي ليستحل به فأخذت بيده والذي نفسي بيده إن يده في يدي مع يديهما ثم ذكر اسم الله تعالى وأكل رواه مسلم. Dari Huzaifah radhiyallahu anhu katanya, kami biasa jika hadir dalam suatu hidangan makan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berani meletakkan tangan di atas makanan hingga Rasulullah meletakkan tangan baginda di atas makanan itu. Dan pada suatu hari kami menghadapi hidangan makan, tiba-tiba seorang perempuan seperti ada yang mendorongkannya untuk meletakkan tangan untuk mengambil makanan itu. Maka oleh Rasulullah SAW dipegang tangannya. Kemudian datang pula seorang badui, seolah-olah didorong akan meletakkan tangan pada makanan itu. Maka dipegang juga oleh Rasulullah SAW. Kemudian Nabi SAW bersabda, sesungguhnya syaitan merebut makanan yang tidak disebut nama Allah, dan ia mendatangkan wanita ini untuk mengambil bahagian dari makanan ini. Maka saya pegang tangannya. Kemudian mendatangkan badui untuk mengambil bahagian dari makanan ini. Maka saya pegang tangannya. Demi Allah yang jiwaku ada di tangannya, bahawa tangan syaitan itu terpegang oleh saya bersama tangan kedua orang ini. Kemudian Rasulullah SAW menyebut nama Allah dan makan. Hadis riwayat Muslim. Tambahan di dalam adab makan, ketika makan bersama, hendaklah menunggu orang yang tua atau orang yang dimuliakan untuk memulai makanan. Ketika makan bersama, jangan makan dulu, khususnya dalam rumah. Kalau makan bersama dengan orang tua, jangan kita makan dulu, tunggu mak bapak dulu mula. Yang dituakan memulai. Kalau di rumah mulakan orang tua, kalau makanan bersama entah dikenduri ke tengok siapa yang lebih tua untuk memulai makan terlebih dahulu, seperti mana dalam hadis ini ketika mereka bersama dengan baginda Rasulullah, tak ada seorang pun yang memulai makan sebelum Nabi start. Ini sebagai penghormatan kepada orang yang lebih tua atau orang yang lebih mulia dalam makan. Faham dong? Ini yang perlu untuk diambil perhatian ketika makan adalah yang memulai orang yang dituakan atau orang yang dimuliakan. Dan kemudian baginda Rasulullah ketika makan, ketika itu Nabi belum mula, maka tak ada sesiapa pun yang memulai. Seorang laki atau perempuan datang, menghulurkan tangannya untuk makan, diambil oleh Nabi, ketepikan. Tak lama kemudian seorang badui datang pun ingin memulai, yastahilla, minta dihalalkan. Maksudnya apa? Itu badui atau orang perempuan ingin memulai makan makanan tanpa mengucap bismillah, supaya halal syaitan makan makanan tanpa dimulai dengan bismillah. Karena makanan itu dihidangkan di hadapan Nabi, Nabi tak mula, sahabat tak mula, syaitan tak boleh makan. Syaitan akan makan makanan yang kita hidangkan kalau kita mula tanpa bismillah. Sebelum kita mula, syaitan tak akan makan. Akan terhalang untuk memulai makanan itu syaitan. Bila syaitan akan makan bersama dengan tangan manusia yang tak mengucapkan bismillah, mula dengan makan tak bismillah, syaitan mendahului tangannya setelah manusia itu ambil. Makanya di sini kenapa syaitan hantar dua orang?
Kenapa ketika makanan itu dihidangkan di hadapan Nabi, syaitan terus ambil makan? Tak boleh. Melainkan melalui manusia. Dia hantar satu orang, tak berjaya, tak putus asa, syaitan hantar orang lain. Apa sebab? Nak memulai makanan yang dihidangkan sebelum dimakan oleh Nabi, supaya syaitan boleh makan bersama dengan orang itu yang makan tanpa mengucapkan bismillah. Kata baginda Rasulullah, diceritakan ini makanan kita dihidangkan, syaitan ingin menghalalkan, yakni nak cari ruang boleh makan, dihantarkan dua orang tadi. Katanya, aku dapat sentuh tangan syaitan bersama dengan tangan dua orang itu ketika dihulurkan tangannya, yakni ketika diangkat tangan lelaki itu dan perempuan oleh Nabi diketepikan, tangan Nabi dapat sentuh tangan syaitan. Apa maknanya? Yang gerakkan tangan itu syaitan. Lekat dengan tangan lelaki yang nak memulai, tangan syaitan juga ada di situ. Dan di sini bahagian daripada satu keajaiban yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Katanya Nabi dapat sentuh tangannya, yakni walaupun kita tak nampak kepada syaitan, tapi diceritakan oleh Nabi supaya kita berhati-hati dalam hal makan untuk mengucapkan bismillah, supaya kita tidak ditemani oleh syaitan. Faham dong? Baru Nabi mengucapkan sampai demi zat jiwaku berada dalam genggamannya, sampai bersumpah Nabi SAW ingin memberitahukan aku dapat sentuh tangan syaitan. Faham tuh? Bermakna ada satu yang fisik kepada syaitan itu sendiri. Maknanya syaitan ada tangan. Bagaimana kalau orang bersama dengan pasangannya, kalau tidak membaca doa? Nabi ajarkan ke semua itu supaya kita terselamat daripada syaitan. Faham tuh? Satu hadis lagi terakhir. Pada hadis yang kelima, wa Umayyah bin Makhshi as-sahabi radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan wa rajulun ya'kul falam yusabbi Allah hatta lam yabqa min ta'amihi luqmah فلما رفعها إلى فيه قال بسم الله أوله وآخره فضحك النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال ما زال الشيطان يأكل معه فلما ذكر اسم الله استقاء ما في بطنه رواه أبو داود والنسائي. Maksudnya dari Umayyah bin Makhshi as-sahabi radhiyallahu anhu katanya, ketika Rasulullah SAW sedang duduk, ada seseorang makan dengan tidak menyebut nama Allah hingga tinggal dari makannya kecuali sesuatu. Tiba-tiba ketika yang tinggal akan diletakkan di dalam mulutnya, ia membaca Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Tiba-tiba Nabi SAW tertawa dan bersabda, syaitan selalu makan bersama dia. Kemudian ketika ia menyebut nama Allah, tiba-tiba syaitan itu memuntahkan isi perutnya. Hadis riwayat Abu Dawud dan Nasa'i. So digambarkan di sini Nabi melihat syaitan memuntahkan makanan. Artinya apa? Ada yang dimakan oleh syaitan sehingga dimuntahkan ketika orang yang makan tadi mengucapkan bismillah. Pada awalnya orang itu makan tak baca bismillah, Allahu alam, tak baca bismillah karena dia lupa atau sengaja nak kasih geram dan kasih muntah kepada syaitan, Allahu alam. Tapi pastinya dia tidak memulakan dengan bismillah, sehingga pada terakhirnya makanan itu tinggal satu suapan sahaja, baru dia mengatakan bismillah awwalahu wa akhirahu, syaitan muntah. Maka Nabi tersenyum. Kata baginda Rasulullah, syaitan sentiasa makan dengan dia. Daripada awal tadi dia makan tak mengucapkan bismillah, syaitan ikut sama makan. Sampai satu suap dia mengucapkan bismillah awwalahu wa akhirahu, syaitan muntahkan semua makanan itu. Di sini Nabi menunjukkan bagaimana ada syaitan makan bersama dengan manusia, dan Nabi menunjukkan bagaimana syaitan memuntahkan makanan. Faham dong? Inna syaitana, sesungguhnya syaitan itu kata Allah Subhanahu wa taala, lakum, bagi kamu adalah aduwan mubina, musuh yang nyata. Nyata bukan dalam fisiknya kita tak nampak, tapi musuh yang nyata dalam
gangguannya, dalam mengelirukannya, di dalam memesongkannya. Jangan bagi ruang kepada syaitan. Faham dong? Kita belajar hari ini beberapa perkara terkait dengan masalah makan. Yang pertama, mengucapkan bismillah dan apa hukumnya, tangan apa yang perlu kita makan dan juga minum. Dan bagaimana bila mana berlaku lupa ketika makan, ketika mengucapkan bismillah, dan bagaimana adab ketika makan bersama. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Razaqana Allah wa iyyakum kamalal fahmi. Amin. Allahumma amin. Gerak. Syarah hadis Jibril. Al-Habib bin Ibrahim bin Syam. Muka surat 100 bab istinja. Muka surat 100 bab istinja. Wajib beristinja bagi setiap orang yang membuang air besar atau kecil daripada kubur dan lubung. Istinja boleh dilakukan dengan air atau 3 sudut satuan pada batu dengan syarat-syaratnya. Disunatkan menggunakan kedua-duanya, yakni air dan batu, dalam satu masa sebagai alat istinja. Dan dihabiskan kencingnya dengan istidrak, yakni berlehan atau menurut dengan jari atau mengucap zakarnya dengan sangkaan yang meyakini bahawa air kencingnya sudah habis dengan melakukan perbuatan tersebut. Naam, dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda ketika lalu di dua tanah pekuburan, yakni dua kubur. Kata baginda Rasulullah, innahuma la yu'adzaban. Dua orang dalam kubur ini sedang diazab. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah wa amma al-akhar fakana la yastabri'u min al-baul. Dua orang dalam kubur ni sedang diazab. Yang satu suka mengadu domba jadi batu api. Yang satu lagi karena tidak sempurna di dalam membersihkan daripada buang air kecilnya, yakni beristinjaknya tidak sempurna. Di sini menunjukkan bagaimana adab kubur itu memang sah ada dengan kesaksian Nabi. Dan yang kedua adalah Allah membuka hijab untuk Nabi boleh tahu kepada orang berada dalam kubur tadi mendapatkan azab seperti mana orang dalam kubur juga mendapatkan nikmat, tergantung kepada amal perbuatannya ketika berada di dunia. Syahid dalam hadis ini Nabi menunjukkan bagaimana orang yang diazab dalam kubur ini salah satunya adalah tidak membersihkan daripada buang air kecilnya. Kata baginda Rasulullah, sesungguhnya ramai orang diazab dalam kubur dengan sebab ini. Yakni apa sebabnya? La yastabri' minal baul, yakni tidak berhati-hati ketika membersihkan daripada buang air kecilnya. Walihada dijelaskan oleh para ulama bab namanya babul istinja. Apakah itu istinja? Al-istinja membersihkan najis daripada tempat keluarnya najis, itu istinja. Adapun caranya dengan air ataupun dengan sesuatu yang menyamai air, baik itu batu ataupun tisu dan seumpamanya, yakni yang boleh mengeringkan kepada najis yang keluar baik daripada depan ataupun daripada belakang. Ini adalah al-istinja. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang mereka yang berada di Quba. Dalam Al-Qur'an apa? La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin haqqan taqamu fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Orang-orang yang membangun masjid dengan dasar taqwa, yakni orang-orang Quba yang membangun masjid. Kamu wahai Rasulullah Muhammad berhak untuk solat di masjid itu yang dibangun oleh orang Quba, sahabat Nabi. Di dalam tempat itu rijal, ada orang-orang yang suka untuk bersuci. Allah suka kepada orang yang bersuci.
Allah memuji kepada orang Quba sebab suka bersuci. Nabi ingin tahu sifat bersuci yang bagaimana dilakukan oleh orang Quba sehingga dipuji oleh Allah. Nabi tanya, "Hai orang Quba, Allah puji engkau dalam Al-Quran. Kalau engkau suka bersuci, apa perbuatan yang kamu lakukan dalam bersuci sehingga Allah puji engkau?" Katanya, "Kami mencantumkan atau menggabungkan dua alat bersuci, yaitu batu dan juga air, untuk menghilangkan jirim kepada najis itu dan kesan kepada najis. Maka oleh karena berhati-hati di dalam beristinja, bersuci, dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, innallaha yuhibbul mutahhirin." yakni ingin memberitahukan pentingnya untuk berhati-hati ketika beristinja. Walihada dalam bab ini diperbahaskan tentang babu al-istinja. Di antaranya adalah al-istinja dengan menggunakan tangan kiri dan tak boleh menggunakan tangan kanan. Makruh menggunakan dengan tangan kanan ketika beristinja. Faham tuh? Kemudian di antara adabul istinja adalah hendaklah dilakukan ketika seorang buang air kecil ataupun buang air besar dalam keadaan duduk dan tidak berdiri, sebagaimana banyak berlaku di tempat-tempat sekarang ini. Kita sebagai umat diberikan oleh Allah manhaj. Kita sebagai umat dihantarkan oleh Allah Nabi dan Rasul. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, "Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta kaifiyatul khara." Nabi mengajarkan kepada kita sampai cara buang air pun diajar oleh Nabi. Untuk apa Nabi ajarkan kepada kita hal yang sedemikian? Kalau bukan untuk kita meneladani daripada perbuatan Nabi sekecil itu diceritakan oleh para sahabat. Faham tuh? Idan kalau kita pergi musafir singgah di RNR umpamanya, kalau darurat emergensi, oke lah. Tapi selagi masih ada tempat yang kita boleh jaga kebersihan dan seumpamanya, adab yang perlu yang diajarkan oleh Nabi, jangan kita mengabaikan adab-adab Nabi Muhammad SAW. Kemudian kita digalakkan ketika beristinja tidak menghadap kepada qiblah atau membelakangi kepada al-qiblah. Dan bila mana ini dilakukan di tengah-tengah hutan ataupun di tengah-tengah padang belantara, maka tidak buang najis itu di tempat yang menjadi tempat berteduhnya atau jatuhnya buah-buahan, karena mungkin ada buah jatuh terkena kepada najis, orang tak tahu makan makanan yang sudah bercampur dengan najis, waliyadzubillah. Tidak buang najis di tempat yang lubang, yang mungkin lubang itu rumah kepada binatang atau rumah kepada jin. Ini semua adab-adab yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu taala alam bisawab. Fadhil ya سيد محضار الحبشي. اللهم صل وسلم على وليس تحصر في حد ولا عدد. الله الله ربي لا شريك له. الله الله معبودي ومتحدي. الله الله لا أبغي به بدلا. الله الله
إليك الله يا ركني ويا سندي أرجوك تنصرني أرجوك تنصرني أرجوك تصلح لي قلبي عن جسدي أرجوك تعصمني أرجوك تحفظني يا ربي من شر ذي بغي وذي حسد أرجوك تحييني أرجوك تقبضني على البصيرة والإحسان والرشد أرجوك تكرمني أرجوك ترفعني أرجوك تسكنني في جنة الخلد مع القرابة والأحباب واشملنا بالفضل والجود في الدنيا ويوم غد وجهت وجهي إليك الله مفتقرا لنيل معروفك الجاري بلا أمد ولا فرحت أمد الكف مبتهلا إليك في حالة الإملاك والرغد وقائلا بافتقار لا يفارقني يا سيدي يا كريم الوجه خذ بيدي والحمد لله رب العالمين. Ahsan. Wassalamualaikum. Jazakumullah khair. Kita akan akhiri majlis dengan mohon maaf atas soalan-soalan yang dihantar agak banyak sedikit dan tidak masa tidak mencukupi, dah pukul 11 lewat. InsyaAllah pada kelas yang akan datang kita cuba untuk luangkan masa menjawab yang soalan-soalan ini dulu sebelum soalan-soalan yang kemudian. Majlis akan diakhiri dengan bacaan doa daripada beberapa kertas yang sampai kepada saya yang salah seorang jemaah yang anaknya akan masuk ke sekolah pondok dan yang memohon ketenangan dan kelembutan hati dan juga fikiran, yang juga memohon rahmat agar supaya Allah Subhanahu wa taala merahmati, dan juga barang jamaah yang hilang mudah-mudahan dikembalikan insyaallah dengan izin Allah Subhanahu wa taala akan dijumpai insyaallah. Dan kita mohon kepada Allah mudah-mudahan majlis kita majlis yang diberkati oleh Allah, diberikan ilmu oleh Allah dan amal insyaallah. Dan kita doa khusus kepada salah seorang yang banyak berjasa kepada umat Islam, yang menghabiskan masanya, umurnya, tenaganya, fikirannya untuk berkhidmat kepada agama, Datuk Haji Dr. Haruddin yang kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan beliau, maafkan beliau, dipertemukan dengan orang-orang yang saleh, diangkat darjat beliau, dilapangkan kuburnya, disinari dengan cahaya amal solehnya, dengan ilmunya, dan diterima semua amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala, ditambahkan dengan balasan amal solehnya dengan sifat pemurahnya Allah Subhanahu wa taala, ditempatkan di syurga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan diberikan kesabaran, ketabahan dan ganjaran kepada ahli keluarganya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menggantikan untuk kita para ulama yang salihin, yang alimin, yang wari'in, yang mukhlisin seperti beliau insyaallah, agar supaya tidak kosong dunia ini dengan adanya orang-orang alim. Qala Sayyidina Ali bin Abi Thalib, idza mata al-alim sulima fil islami thulmatan la yasudduha ila khalafun minhu. Bila mana orang alim meninggal dunia, akan lubang itu tiang agama tidak akan tertutup lubang itu kecuali dengan orang alim yang lain. Mudah-mudahan dengan kepergian seorang alim seperti Datuk Haruddin menjadikan kepada kita satu pengajaran untuk kita dekat lebih kepada para ulama, dan mudah-mudahan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adanya anak murid beliau dan juga tulisan-tulisan beliau diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan manfaat untuk kita semua. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat Datuk Haruddin di sisi Allah Subhanahu wa taala, ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala
fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita husnul khatimah insyaallah. Amin Allahumma amin. Kita mohon Al-Habib Ali untuk mengakhiri dengan doa. Amin. رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفق أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترضى قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أرقيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر صلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك وجل ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا أننا أسرفنا لا لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة استر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا الأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي صلى وسلم ربي وآله وصحبه عداد طش السحب والحمد للإله في البدء والتناهي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لعبدك الفقير الذي حج هارون اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم ابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم أعذه من عذاب القبر وفتنته وأعذه من عذاب النار اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله اللهم نور قبره اللهم وسع قبره اللهم انزل على قبره الراحة والريحان منك يا رب العالمين اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته اللهم إنا نسألك أن تقبله كعبدك الصالحين اللهم توفني وإياه مسلمين والحقنا وإياه بالصالحين من عبادك يا رب العالمين اللهم ارفع درجاته عندك في العليين في مقعد صدق عند مليك مقتدر وارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه اكرمنا بحسن الخاتمة عند الموت على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم متحققين بحقائقها حسا ومعنى ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah kita telah selesai majlis dalam mufassal pada malam ini.
sebelum kita bersurai kepada majlis yang mulia ini, sama-sama kita doakan khususnya buat wali kita Habib Ali dan Habib Muhammad Hamid dan tetamu hormat kita Ayah Sekar dan doa guru dan juga Habib Muhammad Al-Hamshi. Semoga Allah Nanti ingatkan minggu depan. Angkatlah kita dan mereka di sisinya, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi kita secara khusus dan Islam secara umum, insyaAllah. Di sini ada 3 pengumuman. Yang pertama, insyaAllah pada esok September 2016 akan diadakan majlis ilmu Al-Haddad seperti biasa di Masjid Baitul Aman, Jalan Damai, Jalan Ampak, di Masjid Baitul Aman, Jalan Damai, Jalan Ampak. Kuliah bulanan selepas maghrib, kuliah maghrib bulanan di Masjid Bukit Antarabangsa pada hari Ahad 18 September. Ahad 18 September maghrib, kuliah bulanan di Masjid Bukit Antarabangsa. Dan yang terakhir, Jalsa Isnin adalah Darul Muqtada seperti biasa di Surau Putra Al-Amin, Senapan Putrajaya selepas Isyak. Jalsa Isnin pada Surau Putra Al-Amin, Senapan selepas Isyak hari Isnin, insyaAllah. Sebarang perubahan ataupun maklumat Facebook Darul Muqtada dan semua jemaah dijemput untuk berikan sebarang kekurangan dan kesilapan. Kami mohon maaf bagi pihak Darul Muqtada. Kita tahun dengan tasbih kafarah dan syukur.